Ay, Samuel Vázquez. ¿Cómo que Samuel Vázquez? ¿Ah? Ya fue por pan. Ya no trajeron todo. Hay pan. ¿Qué más me puedes ofrecer? ¿Café o té? No, ya. ¿Refresco? ¿Hay un montón de refresco? No. Ya hay todo aquí. ¿Comida también trajeron? No, comida no. Ay, ya está. Y hermana, no me Dani, ¿qué? ¿Le echo otra moneda? Sí, por favor. Se apagó la rocola. Ahí va. Sí, damos descanso. a los que les dieron Yo sí te acepto una. Tienen que acabar. Ya sabes que yo no te dejo abajo. ¿Quiénes quedan? Es el precio pagar, hermano. Es necesario que se conozcan los muchachos. Pues si no, ¿cómo pueden? Pues quieren ganarse premios. Sí, no tengo que deber. Y ahora eso lo tratamos, mira, al 100. Al 100, a todos, gracias a Dios. Oye, ¿tú conoces a un Ulises? Usted, hermana, sí, una galletita. Allá anda. Usted, hermana, que venga Sarita, hija. El Sama. ¿Qué? ¿Sabes? Pero voltea, pues. Buenas noches. ¿Y dónde estaba? Y le dije, te voy a mandar la ubicación y Segui, te voy a dar la Segui. Y vino a darse vueltas así de es que no bien. Me llamó, así que me llamó. Hay que van a los de se las consiguieron. Si se lo quieren, nos toca al hospital y tenemos la invitación. Está bueno, ¿da? Está bueno, ¿da? ¿Qué más pensamos? Para que no llegaron.
$9:35 y la fiesta sigue, gracias a Dios. No, pues hay que hacer la carrera. ¿Verdad? Oye. Ya le pasé la barranca. Ya le pasé. Saliendo del cuarto iba al baño. Che, hay que quitar el tronco de arriba, está haciendo mucho humo. Ya me están viendo. Es chiquito. Hay chiquitos que están humillando.